kō i kūpono a ʻaʻole e pau. Koe nō ka malu e. Koe nō ka malu e. Ka moʻolelo a mai. A no laila, e nā hoa ma ʻŌiwi TV, mahalo nui kēia hui ʻana o kākou. A no laila, nui koʻu hauʻoli a me koʻu Haʻahaʻa nō hoʻi i ka hiki ke hoʻolauna i ʻekolu kānaka nui o ke kuleana i kēia kēia ahiahi a me ka lā ʻapōpō kekahi, ʻo ia hoʻi nā luna loiloi. No laila, no lākou ka mana o ka hoʻoholo ʻana ʻo wai ka mea lanakila, a ʻo wai ka mea me ka puana maʻemaʻe, ʻo wai ka mea i pā ka naʻau o ka ʻohana, A no lākou ke kuleana o ka loiloi ʻana. No laila, a e ka ʻohana ma ʻAha Aloha ʻŌlelo nei, e paʻipaʻi lima kākou no kēia mau kānaka luna loiloi. A ʻo ka mua, a ʻo ia hoʻi kekahi wahine nui o ka uʻi, a no Maui nō hoʻi ʻo ia, a komo ʻo ia ma ke aʻo ʻana ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi a me nā papa haʻawina Hawaiʻi a ma ke kulanui o Maui. No laila, e hō mai ka paʻipaʻi lima e ka ʻohana no Kahele Dukelow. A ua noi wau iā lākou e ʻano kaʻanalike mai i kekahi ʻano ʻōlelo noʻeau punahele, no laila, wahi a Kahele, ʻo kēia kekahi o kāna mau ʻōlelo noʻeau punahele, E hoʻi i ka iwi kuamoʻo. E hoʻi i ka iwi kuamoʻo. He hoʻomaopopo nō hoʻi iā kākou, ʻeā, e nānā i nā mea kuʻuna, a nānā i ka piko, hoʻi i kēlā, a ʻo ia paha ka mea e kia a hoʻokele iā kākou kānaka. A laila, ua loaʻa mai kekahi kāne, a he kāne no Maui kekahi, ʻo ia ke kāne o kahi wahine nei, a ʻike kākou iā ia a ma kona kūpaʻa mau i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a he kumu pū ʻo ia ma ke kula nui ma Maui kekahi. No laila, e ka ʻohana ma ʻAha Aloha ʻŌlelo, e hō mai ka paʻipaʻi lima no Kaleikoa Kaʻeo. A wahi a Kaleikoa, ʻo kāna ʻōlelo noʻeau punahele ʻo ia hoʻi kēia, E ʻike i ka hoa kanaka o kipa hewa ke aloha i ka ʻīlio. Ū, noʻonoʻo kākou no kēlā. E ʻōlelo hou wau a e noʻonoʻo ʻoukou e ʻano ʻae i kēlā e Miko, ʻeā, noʻonoʻo. E ʻike i ka hoa kanaka o kipa hewa ke aloha i ka ʻīlio. A ʻo ia. Mahalo ke kaʻanalike ʻana mai i kēlā manaʻo. A ʻo ka luna loiloi hope loa, a no Waiʻanae hoʻi ʻo ia. A ua like kona kūpaʻa ma ke aloha ʻōlelo Hawaiʻi me kona mau hoa luna loiloi nei. A no laila, nui koʻu haʻaheo a me koʻu hōʻihi hoʻi i kēia kāne, ʻo kona inoa ʻo Kalehua Krug. A mahalo iā ʻoe kou kākoʻo ʻana i ka hoʻonaʻauao ʻana i kō Hawaiʻi ma kēia mea he ʻōlelo Hawaiʻi e Kalehua. A ʻo kona, a kāna ʻōlelo noʻeau punahele nō hoʻi, ʻo ia hoʻi kēia, Pūanuanu ka hale, noho ʻole ʻia. Pūanuanu ka hale, noho ʻole ʻia. A wahi a Kalehua, he wahi hoʻomaopopo kēia iā kākou, Ke hōʻea nui kākou ma kēia ʻano wahi nui nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi, mehana ke kino o ke kanaka i ke aloha ʻōlelo Hawaiʻi. Inā ua hiki, inā ua hoʻi i ka hale, hoʻokahi wale nō kanaka o ka hale, pūanuanu no ka mea ʻaʻohe hoa, ua like me ke aloha ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻohe ʻōlelo, maliʻa paha, pūanuanu. Nui ke aloha ʻōlelo, nui nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi, mehana hoʻi i ke aloha ʻōlelo. No laila, e ka ʻohana, e paʻipaʻi lima kākou no kēia mau luna loiloi e hoʻolohe maikaʻi mai ana i nā mea a pau loa nā haʻi ʻōlelo o kēia lā. Paʻipaʻi lima. A no laila, ua manaʻo wau mākaukau anei kekahi o nā kānaka e komo mai ana ma kēia hoʻokūkū. Ua mākaukau anei ʻoukou i ka, e hoʻolohe i kēia mau, kēia mau haʻi ʻōlelo? Mākaukau? ʻAe? Okay, hiki nō, hiki nō. Inā nō mākaukau, naue mai, naue mai, noho ma nā noho ʻeleʻele, hakahaka, ʻaʻohe kanaka. Hele mai, pili, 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 pili mai, pili mai. ʻAe, a no laila, e hoʻomaka ana kākou me ka pae mua loa. A mahalo nui ka nānā ʻana mai iā ʻŌiwi TV. E hoʻomaka ana kākou i ka pae mua loa o kēia mea ʻo ka ʻaha aloha ʻōlelo, a e hōʻike ana i ke aloha ʻōlelo mai kēia mau papa, ʻo ia hoʻi ka papa ʻehā a me ka papa ʻelima. A no laila, ʻo ke kanaka, ka haumāna nō hoʻi mua loa e komo ana ma kēia, A hele ʻo ia i ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino. ʻAuhea ʻoukou e ko ʻEhunuikaimalino mā? Paʻipaʻi lima inā aia ko ʻEhunuikaimalino ma neʻi. Oh, ʻeō Kona! ʻIke wau, ʻike wau. Ah, no laila, ʻo ka haumāna mua loa, ʻO kona kula nō hoʻi, ʻo ia hoʻi ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino, a ua mākaukau nō hoʻi. A ʻauhea ʻoe e Melewai Haʻikeli? Hele mai ʻoe e Melewai Haʻikeli. A inā nō ʻoukou e komo ana ma kēia pae, ka papa ʻehā a i ʻole ka papa ʻelima, e naue mai a e kūlalani kākou ma ka ʻaoʻao. Kūlalani ma ka ʻaoʻao. ʻAe, hiki nō. A, ʻo ia. No laila, mākaukau anei ʻoe? ʻAe? Ua paʻa kona naʻau. A no laila, e ka ʻohana, E hō mai ka paʻipaʻi lima, eia hoʻi kēia keiki mai ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino, a ua hoʻomākaukau ʻia kekahi haʻi ʻōlelo e nanea kākou i ke aloha ʻōlelo Hawaiʻi, eia mai ʻo Melewai Haʻikeli. ʻAuhea ʻoukou e nā kānaka kūpaʻa i ka ʻōlelo makuahine. Ma Hilo kahi e kaulana ai ka ua Kanilehua a i Puna kahi e kaulana ai ka paia ʻala i ka hala a i ke one o Niʻihau e waiwai ana ka pūpū Kahelelani kahi e ulu ai ka uluhua i ka hāpapa o Niʻihau. Aloha pika waiʻolu kākou. ʻO Melewai Aulia Huaikapono Haʻikela i koʻu inoa, ʻeiwa oʻu makahiki, ʻo Kamekona lāua ʻo Lealoha Piʻilani koʻu mau mākua, no Kona mai au, aia au ma ka papa ʻehā ma ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino. Wahi a nā kūpuna, i moe nā pōkiʻi a inu i ka wai ʻawaʻawa, ʻaʻohe hope e hoʻi aku ai. ʻO ka manaʻo o kēia ʻōlelo noʻeau, ua hele kākou me ka hana maʻalahi a hiki i kēia wā. ʻAʻole hiki iā kākou ke huli kua a hoʻi e hana i ka hana maʻalahi. Pono kākou e paipai a noke mau a lanakila. Inā hoʻomākaukau kākou no kekahi hōʻikeʻike paha, kekahi haʻiʻōlelo paha, kekahi pāʻani pōpeku paha, ʻaʻole hiki ke hāʻawi pio no ka mea ua hoʻomākaukau a mākaukau no kēia wā. ʻO ka noke mau ka hana e pono ai. No kākou he mau pahuhopu e hoʻokō ai e like me ka lanakila, ka hana maikaʻi, a me ka hana poʻokela. Akā, inā noke mau, hiki iā kākou ke hoʻokō i kā kākou mau pahuhopu. ʻO ka haʻawina i loko o kēia ʻōlelo noʻeau, inā hoʻomākaukau kākou no kekahi kumuhana nui, pono e noke mau, no ka mea, inā he pāʻani hāʻuki a noke mau, hiki iā ʻoe ke lanakila. No, no laila, inā hoʻomākaukau no kekahi kumuhana nui, E hana ʻoe i kēlā me ka hulikua ʻole e like hoʻi me ka ʻōlelo a Kamehameha. Mahalo nui loa no ka nānea ʻana mai i kaʻu haʻiʻōlelo. I pōmaikaʻi iā kākou. Ke keiki mua loa e paʻipaʻi lima kākou. Pehea kēlā? Hoʻomaopopo mai ana ʻo ia iā kākou i ka nui koʻikoʻi o ka hoʻomākaukau. Ka hoʻomākaukau. Mahalo nui iā ʻoe e Melewai Haʻikeli. A ua loaʻa mai kekahi keiki hou aku no ʻEhunuikaimalino. ʻAuhea ʻoe e Kaniʻau Usita? Oh, ʻauhea ʻoe e Piʻilani Okuhara? ʻAuhea ʻoe? Naue mai, naue mai. A no laila e ka ʻohana, eia mai kekahi keiki hou aku no ʻEhunuikaimalino e hō mai ka paʻipaʻi lima, Piʻilani Okuhara. Mai Hilo iki pali ʻeleʻele kahi e heleleʻi ai ka ua Kanilehua a i ka moena pāwehe o Niʻihau kahi e kaulana ai nā pūpū Kahelelani, welina mai me ke aloha kākou. ʻO Piʻilani Okuhara koʻu inoa, he ʻumi oʻu makahiki. ʻO Mokihana lāua ʻo Cody koʻu mau mākua, aia au ma ka papa ʻehā. Wahi a nā kūpuna, i mua e nā pōkiʻi a inu i ka wai ʻawaʻawa, ʻaʻohe hope e hoʻi aku ai. ʻO ka manaʻo o kēlā, ʻo ia hoʻi ua hele mākou i ʻō a i ʻaneʻi e hana i kekahi hana, a ʻaʻole hiki iā mākou ke hoʻi hou a hana i ka hana maʻalahi. ʻO kekahi hana aʻu i hana ai ma koʻu ola, ʻo ia hoʻi, ʻano paʻakikī ka puʻunaue ʻana nō iaʻu, a kekahi manawa, makemake au e hāʻawi pio, akā, ʻaʻole hiki a pono e noke mau a mai hāʻawi pio. No laila, mahalo no ko ʻoukou nanea ʻana mai iaʻu. Mahalo. A no laila, ʻo kēia ke keiki kāne mua nō hoʻi, hele pū ʻo ia i ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino. No laila, e ka ʻohana, e hō mai ka paʻipaʻi lima no Makaʻio Nazara Punihaole. ʻAuhea ʻoukou e nā pōkiʻi mai Hilo Pāʻele Kū e hoʻonuʻa ana i ka pua lehua a i ka mole o Lehua, Niʻihau i kaulana i ka uhi paheʻe, welina mai me ke aloha kākou. ʻO Makaʻio Nazara Punihaole koʻu inoa, ʻeiwa oʻu makahiki aia au ma ka papa ʻehā. ʻO Keahe lāua ʻo Tim koʻu mau mākua, no Kona Hema mai au. Aia au ma ka papa ʻehā. Wahi a nā kūpuna, i mua e nā pōkiʻi a e inu i ka wai ʻawaʻawa ʻaʻohe hope e hoʻi aku ai. ʻO ka manaʻo o kēia ʻōlelo noʻeau, ke hoʻomākaukau no ka pāʻani pōpeku, hoʻokūkū kahului, pono e mākaukau. ʻO kekahi laʻana i loko o koʻu ola, ua pono koʻu ʻohana e hele i Kealakehe no kekahi pāʻani pōpeku, a ua makemake koʻu kime e hāʻawi pio no ka mea ua loaʻa ke kime aʻe i ʻewalu helu ʻai. Ua haʻi wau iā lākou e noke mau a mai hāʻawi pio. Ma hope o kēlā, ua loaʻa koʻu kime i 14 helu ʻai a ua lanakila i ke i ka hoʻokūkū kahului. No laila, ʻo ka haʻawina i loko o kēia ʻōlelo noʻeau, ke hoʻomākaukau no kekahi hana paʻakikī, pono e noke mau a mai hāʻawi pio. No laila, mahalo no ka nanea ʻana mai i kaʻu haʻiʻōlelo. Mahalo. A no laila, ʻo kēia ke keiki hope mai ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino mai kēia pae o ka haʻiʻōlelo hoʻokūkū. No laila, e hō mai ka paʻipaʻi lima no ka ʻoi o nā liko Sullivan. Mai ka ʻāina e hana mau ʻo Lena ka ua hila, ka makani Puʻulena e halihali ʻia ke ala ʻōnaona o ka hala e nā akula mano kaula a i ka pāwehe o Niʻihau. Aloha mai kākou. ʻO Kaʻoina Liku koʻu inoa, ʻeiwa oʻu makahiki. ʻO Lea lāua Ryan koʻu mau mākua. No Kaʻū mai au. Aia au ma ka papa ʻehā. Wahi a nā kūpuna i mua nā pōkiʻi a inu i ka wai ʻawaʻawa. ʻAʻohe hope e hoʻi aku ai. ʻO ka manaʻo kēlā, ʻo ia hoʻi ke kāhea a Kamehameha i nā kānaka, haʻi ʻo ia, ʻo kēia ka wā a mākou e kaua ana, ʻaʻohe hope e hoʻi aku ai. A ma ma mua o kēlā ʻōlelo a Kamehameha, ua paipai ʻia ko lākou naʻau a ua mākaukau no ke kaua ʻana. A pili kēlā ʻōlelo a Kamehameha i ka ʻōlelo noʻeau, mai makau i ka hana, makau i ka moloā, a mai hāʻawi pio, a e noke mau. A pili kēlā ʻōlelo noʻeau me koʻu ola, me ka pōpaipai ma nā pōkai me nā pōhā hoʻomāmā he nui, a kekahi mau manawa, makemake e hāʻawi pio no ka mea luhi koʻu kino, akā noke koʻu kino no ka mea makemake e lanakila. No laila, inā noʻonoʻo kākou i kekahi ʻōlelo noʻeau, a Kamehameha i ma mua o ka hana i kekahi hana paʻakikī e noke mau i hiki ke loaʻa i ka lei o ka lanakila. Mahalo no ka hoʻolohe mai ʻana i. i kaʻu haʻiʻōlelo. Mahalo. A no laila, ʻo ke keiki hope loa e hoʻokūkū ana ma kēia pae, aia ʻo ia ma ka papa ʻelima ma ke kula ʻo Nāwahīokalaniʻōpuʻu. A no laila, eia mai kēia keiki kāne ʻo kona inoa ʻo Hāweo Richards. Mai ka piʻina a ka lā i Haʻehaʻe a i ka mole o Lehua, aloha nui kākou. E ʻoni ʻoukou i kuʻu pono a ʻaʻole e pau. ʻO kēia ka ʻōlelo hope loa a Kamehameha, ʻo ia hoʻi ke aliʻi nui mua loa o Hawaiʻi pae ʻāina. No 20 a ʻoi makahiki o kona ola, ua paio ʻo ia no kona manaʻo he pono, a e ʻimi ana i ka hoʻohui i nā mokupuni a pau ma lalo ona. ʻAʻole ia he hana maʻalahi. He pono ke kālailai akamai, ke kākoʻo, ka hoʻomanawanui, a ʻo ka mea ʻoi loa, kona paupauaho ʻole ma kāna mau hana. Inā nō i heleleʻi kekahi o kēia mau mea koʻikoʻi loa, inā nō ua piholo ke aliʻi nui o kākou. Ma hope o nā makahiki nui o kāna mau hana, ʻakahi a kō kēia pahuhopu nui ʻana ma ka makahiki 18 ʻumi, a ua kaʻa ka pae ʻāina o Hawaiʻi ma lalo o ke aliʻi nui hoʻokahi ʻo Kamehameha. Ma hope o ia mau makahiki o ia ma He ʻeiwa makahiki ma hope mai, A ua emi ke kūlana olakino o Kamehameha a ua hala ʻo ia. Ma ko Kamehameha hoʻopuka ʻana i kēia ʻōlelo hope, ua ʻike ʻo ia i ke koʻikoʻi o kāna mau hana a ua makemake ʻo ia i ka poʻe e kūpaʻa me kāna kikio liholiho, a ʻaʻole e ʻae i ka heleleʻi o kāna mau hana no kona aupuni. No laila, e ka ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi, e like hoʻi me kā Kamehameha ʻōlelo hope, E paio mau a ʻimi kākou i ka pono me ka ʻae ʻole i ka heleleʻi. ʻO ka loaʻa o kēia ʻano hanana ʻōlelo Hawaiʻi he lanakila nui. Akā ʻaʻohe wā e pau ai ko kākou ʻimi a me kā kākou hana nui no kēia pono. Ua paio nui nā kumu a me nā ʻohana i mua o kākou a e hoʻomau kēia hanauna i ia hana nui i mau ka loaʻa o kēia mau pōʻaiapili no kākou. E like hoʻi me kā Kamehameha ʻōlelo kaulana, e ʻoni wale nō i ka pono a ʻaʻole e pau. Mahalo. Haʻaheo wale nā keiki o ka papa ʻehā a me ka papa ʻelima. A, maikaʻi wale, ua ʻike nui ʻia ko ʻEhunuikaimalino, ua hōʻea mai a ko Keaʻaupuna mā mai ke kula ʻo Nāwahīokalaniʻōpuʻu, ʻO ia nā keiki o ka papa ʻehā a me ka papa ʻelima, maikaʻi wale. A no laila e nā ʻohana ma ʻŌiwi TV, mahalo ka hoʻolohe, ka nānā ʻana mai, ka nanea ʻana mai i ke aloha ʻōlelo Hawaiʻi. E ʻoni paʻa kākou e.